Membru Parlamentu Nasionál konsidera komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 49 ne'ebé foin lalais hala'o iha Oekusi RAEOA ne'e la iha konteúdu nasionalizmu. Deputadu bankada CNRT, Domingos Augusto Decker, levanta asuntu ne'e iha intervensaun polítika iha reuniaun plenária ordinária, kestiona servisu protokolu ne'ebé responsabiliza ba eventu nasionál 28 de Novembru, ne'ebé realiza iha Oekusi ne'e ladauk profisionál. Tanba tuir reprezentante povu ne'e, ninia observasaun mosu duni failansu ki'ik balun iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'e. Tanba bainhira entidades alta sira to'o iha fatin serimónia, parada militár seidauk tama iha kampu serimónia, entaun buat hirak ne'e tenke hadi'a iha futuru. Ne'ebé ha'u observa i ema hotu haree maka entidade altas, entidade sira to'o ona iha fatin, mas F-FDTL ho PNTL seidauk iha formatura, ne'e ki'ikoan liu. Tanba ne'e apresia ba selebrasaun ne'e. Maibé nu'udar reprezentante povu observa katak iha futuru artikulasaun institusionál ba selebrasaun ne'e tenke la'o tuir lei protokolu do Estadu. I riba ne'e, liga ba komemorasaun ne'ebé maka ha'u observa daudaun, husu ba Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál atu aseita ho ami Komisaun B ninia semináriu, hodi bele halo sosializasaun ba lei protokolu Estadu atu entidade do Estadu hotu bele la'o tuir. Nune'e ita selebra dia nasionál sira-ne'e ho di'ak, hodi fó onra no glória i valoriza no dignifika eróis no mártir sira-nia luta. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo rekoñese, governu sei tau atensaun hodi hadi'a di'ak liután, nune'e iha futuru labele mosu tan failansu hirak ne'e. Portantu, lei protokolár Estadu nian implementa ona, maibé servisu mak seidauk la'o tuir lei ne'ebé iha, entaun presiza hadi'a duni. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.